हेलो गाइस, मैं हूं मोहम्मद राशिद और आज हम लोग एलन ब्रेडली वीएफडी पावरफ्लेक्स 525 के सभी पैरामीटर प्रोग्रामिंग सीखेंगे। इसके अलावा हम लोग इस वीडियो में ये देखेंगे कि क्या डिफरेंस है पावरफ्लेक्स 525 में और पावरफ्लेक्स 4M में, जो दोनों ही रॉकवेल की वीएफडी है। तो चलिए हम लोग वीडियो शुरू करते हैं। पावरफ्लेक्स 525 हायर वर्जन है पावरफ्लेक्स 4M का और इसमें लॉट्स ऑफ ऑप्शंस है। पावरफ्लेक्स 525 में 2 इथरनेट पोर्ट है जिसे आप एक मॉडबस के लिए यूज़ कर सकते हैं, बट पावरफ्लेक्स 4M में आपको ये ऑप्शन नहीं मिलेगा। पावरफ्लेक्स 525 एडवांस वर्जन है रॉकवेल पे वीएफडी पावरफ्लेक्स 4M से। पावरफ्लेक्स 525 का एक और एडवांटेज ये है कि अगर आप किसी पैरामीटर का नाम देखना चाहते हैं तो आप जस्ट पैरामीटर तक जाए और आप उस बटन को छोड़ने के बाद जैसे ही ड्राइव को एक डिले टाइम समझ में आता है, वो आपको एक नाम डिस्प्ले करेगा वीएफडी के डिस्प्ले पे। इस तरह आप किसी भी पैरामीटर के नाम को देख सकते हैं, क्योंकि नंबर से लोगों को या किसी को ये समझ में नहीं आता है कि ये पैरामीटर का काम क्या है। Okay, P030 is a language parameter. Our default language is English. If we want to use the drive in a different languages, so we can change the number and we can see the drive in other languages. P031, it's a motor NP volts. So as our required voltage, we can see the volt it was given on the motor nameplate and we can put that value in P031. P032 motor NP Hertz. This value is also given on the motor nameplate. We can set that value in the P032 parameter. P033 motor overload current. We can see that value from the drive or from the motor nameplate. P034 motor NP FLA full load current. We can also set that parameter from the nameplate of the motor. P035 motor NP poles. In this parameter we have to set number of poles of our motor. Motor NP RPM, revolution per minute. We have to set over here also the revolution per minute of our motor. It is given on our nameplate. P038, it's a voltage class and you will get this option only on 600 volt drives. P039, it's a torque preference mode and you will get 4 options over here. P040 is an auto tune, so we can tune our drive with 3 options. P041 is an acceleration time and P042 is a deceleration time. In PowerFlex 525 you can see we can set the acceleration time 0.01 second, but in our PowerFlex 4M you can only set 1 second, 2 second like that, but over here you can set the value in a small number 0.01, 0.02 or 1 second like that. P043 is a minimum frequency, on what frequency we want the motor will run on a minimum frequency, and P044 is a maximum frequency. As we know that maximum frequency, if we set 60 Hz, the motor will run the highest frequency on 60 Hz. Okay, P045 is a stop mode and we have 11 options in this parameter. So by these options we can decide that how we can stop our motor. P046, P048 and P050 is a very important parameter. It will decide how we can start the drive. It's a start source parameter. We have 5 options, like 1 in a keypad, 2 digital terminal block, 3 serial DSI, 4 network and 5 Ethernet IP. So selecting one of these options will decide that how we can start the drive or start the motor by this parameter. I am giving the command with an Ethernet IP. So in the start source I have selected 5, and the final parameter is P047, P049 and P051. It's an speed reference parameter. By this parameter we can decide that how we can give the speed reference to our drive to the motor. Okay,
Just like I am giving 2-3 example, if you select one, if we can give the speed reference by the drive port. If 2, keypad frequency. 3, serial DSI. Okay, I have selected 15 because I am giving the speed reference by the Ethernet IP. Okay, P053 is a reset to default parameter. I have done so many mistake or one mistake in the drive parameter, and I want to make the drive in a factory default. So we can go on a P053 and we have 4 options. By selecting that option, we can reset our drive to the factory default. I hope you enjoy the videos. Please like, share and subscribe the channel, and don't forget to press the bell icon. Thank you.